Wa d-ittwalin lawan-a, azul, merḥba yes-wen ɣer uɣmis n tmaziɣt n wass-a. Ad d-nebdu aɣmis-nneɣ s terbaɛt taɣelnawt n ddabex uḍar n tmurt-nneɣ i iɛeddan ass-a ɣer teqbuct n tmura n Tefriqt n ddabex uḍar, umbeɛd imi temɛadal akked terbaɛt n Zimbabwe 2 ɣer 2 di temlilit n tuɣalin i d-yellan di Harare. S wakka Lezzayer tesɛa 10 n tneqḍin di tseqqamut-agi ideg i tella. Iswiyen n terbaɛt n Lezzayer llan-d sɣur Andy Delort di dqiqa tis 33 akked Meḥrez di dqiqa tis 38. S ugmuḍ-agi, Lezzayer tkemmel deg umecwar-ines yelhan imi tessaweḍ ɣer temlilit tis 22 mebla lexsara. Kulci mebruk i terbaɛt n tmurt-nneɣ. U ɣef wayen yeɛnan liḥala n tezmert di tmurt-nneɣ, Duktur Ǧamal Furar yefka-d leḥsabat ijdiden n kurunavirus. Ad s-d-nsel. 24 saɛa ɛeddan ɣur-neɣ 910 lḥalat tijdidin, 427 lḥalat i ikecmen asbiṭar d ijdiden, 455 lɛibad i yejjin, ɣur-neɣ 50 lɛibad i yenṭerren, 14 i yemmuten. 910 lḥalat tijdidin, akka ur iwweḍ leḥsab ɣef 2 lḥalat faṣel 1 i 100,000 lɛibad. Neẓra belli 12 n lwilayat ur sɛint ara lḥala deg 24 saɛa ɛeddan, 18 sɛant gar yiwen ar tesɛa lḥalat, 18 n lwilayat sɛant deg 10 lḥalat d asawen. Lɛibad i yemmuten deg 24 saɛa ɛeddan ɣur-neɣ 14 lɛibad ijdiden i yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Lɛibad i ikecmen asbiṭar deg 24 saɛa ɛeddan, leḥsab-nsen 427 lɛibad. Lɛibad i yejjin ar ass-a, iwet leḥsab-nsen 45,088, gar-asen 455 jjin deg 24 saɛa iɛeddan. Lɛibad i yenṭerren ɣur-neɣ deg sbiṭarat ass-ayi, 50 lɛibad i yellan i yenṭerren deg sbiṭarat. Wa d-nesmekti daymen, ḥadrem ṣṣeḥḥa-nwen, ḥadrem ṣṣeḥḥa n lfamilya-nwen, ur tettum ara ma yella teffɣem, xedmem takmamt akken ur isedda ara lvirus gar-aneɣ. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa, tanemmirt. U dɣa lprofisur Zbida Zaydi, tamnadit i tussna n waṭṭanen yettanṭaḍen, i yewwin amkan amezwaru di tmurt di leḥsabat n inadiyen i texdem, tewweḍ a leɛfu Rebbi iḍelli, umbeɛd imi tehlek kuruna. Dɣa aneɣlaf amezwaru Ɛebdelɛaziz Ǧerrad iɛezza di leḥsab-ines n Twitter, iɛezza tawacult n tmerḥumt, yenna lvirus iḥweṣ gar-aneɣ tamnadit i d-yufraren di tmurt deg umaḍal. Lprofisur di tesdawit n Sṭif, Massa Zbidi Zaydi. Ɛebdelɛaziz Ǧerrad iɛezza tawacult n tmerḥumt, yessuter i Rebbi ad s-yerẓeq lǧennet. Ad tt-yerḥem Rebbi u ad d-yazen ṣṣber i twacult-is. Dɣa ɣur-sen lamer uselway n tegduda Mass Ɛebdelmaǧid Tebboune, imḍebber ɛlayen n lɛesker, aneɣlaf n temḥaddit taɣelnawt, s deffir lemcawrat lakked tseqqamut n tmusni yetabaɛen virus kuruna di Lezzayer lakked tuddsa n tezmert, aneɣlaf amezwaru Ɛebdelɛaziz Ǧerrad iddem leryuy nniḍen ibeddi mgal lvirus kuruna. Ttfaṣil lakked Nawal Ḥelzu. Iwreṣṣi lamer uselway n tegduda, Mass Ɛebdelmaǧid Tebboune, imḍebber ɛlayen n lɛesker, aneɣlaf n temḥaddit taɣelnawt, u sdeffir lemcawrat lakked tseqqamut n tmusni utabaɛ lvirus n kuruna di Lezzayer lakked tuddsa n tezmert, aneɣlaf amezwaru Ɛebdelɛaziz Ǧerrad iddem leryuy nniḍen ibeddi mgal lvirus n kuruna, mbeɛd imi d-yella usexfef n lekmin, llan-d leryuy ijdiden i uḥader ɣef tezmert n yemdanen, dɣa lekmin deg uxxam ad yebdu si 8 n deg yiḍ alamma d azekka-yina ɣef 5 n ṣṣbeḥ, wayagi yeɛna 32 n lwilayat. Ma yella d 16 lwilayat ur yeɛni ara lekmin, u mbeɛd letfaq lakked imḍebbren itxeṣṣen zemren ad ddmen leryuy ilaqen ɣef leḥsab n liḥalat n tezmert n yal lwilaya, aladɣa ayen yeɛnan ṛṛay n wekman di kra n tɣiwant neɣ amkan neɣ lḥuma deg i teṭṭuqqet lkuruna. I usmekti, lekmin-agi ad yebdu uṭebbeq-ines seg uzekka n ttlata, 17 novembre, ɣef teɣzi n 15 n wussan. Ma yella d ayen yeɛnan ttjara, leswaq uznuzu n tkeryas yettwasxedmen di yakk tamiwin n tmurt ad ttwaɣelqent ɣef teɣzi n 15 n wussan. Wa ṛṛay-agi yeɛna daɣen tizeɣwa n waddal, imukan n tukksa n lxiq d wurar, lakked lecḍuḍ n lebḥer, ixxamen n ilmeẓyen, lakked ilmusen n yidles. U ɣef teɣzi n 15 n wussan, kra n tḥuna ilaq ad ḥebsent lxedma ɣef 3 n uzal, wayagi yeɛna 32 n lwilayat deg ara d-yili lekmin. Tiḥuna iznuzun ttawilat n wexxam ileḥḥun s trisiti, tid n lemmaɛen d leḥwal n wexxam, tiḥuna n lektan d tduli, lemḥellat n ttawilat n waddal, lemḥellat iznuzun ilellac n warrac, imukan deg llant aṭas n tḥuna, iḥeffafen lakked tḥeffafin, lemḥellat iznuzun lḥelwat lakked tẓidanin. Ma yella d ayen yeɛnan leqhawi d imukan n wučči, ilaq ad zzenzen ala ayen ara yawi wemdan, u yewwi-d fell-asen ad ɣelqen ɣef 3 n uzal. Si tama nniḍen, lwulat lḥalat zemren ad ɣelqen yal amkan ma yella ur d-yelli ara uqader n leryuy-agi. Ma yella d leswaq, yetturaǧu ad d-yili uraqeb sɣur ssrabes yettuxeṣṣen, u si tama nniḍen, lḥukuma tesmekta-d belli ulac inejmuɛen n yemdanen, ama gar twaculin di yakk tamiwin n tmurt, ama d timeɣriwin lakked ṭṭhara d tegnatin nniḍen, gar-asent rrwaḥ ɣer temqebrin, am akken i d-yella umnaɛ inejmuɛen i d-ittilin di kra n termisin, dɣa ittunefk lamer i lwellat i wakken ad d-lhun s uṭebbeq n leryuy-agi merra d uxeṭṭi n yal win ara ixalfen ayaki, aladɣa imawlan n imukan deg i d-ittilin inejmuɛen-agi. Lḥukuma tesmekta-d belli tamurt-nneɣ tettidir tallit ḥercawen s ssebba n unfufed n lvirus n Corona, dɣa tger tiɣri i yimezdaɣ akken ad ḥadren amaktar i wakken ad s-nerr talast i waṭṭan-agi, imi d acqirew meqqren i ttidirent yakk tmura n ddunit. Akken ur yettemɣar ara lvirus Corona, imḍebbren n lwilaya n Tyaret s lemɛawna akked tdukliwin ssazedgen iberdan n temdint, am akken i fkan iwellihen i imawlan n tḥuna. Nabila Metref Raḥmuni. Ass n tɣiwant di lwilaya n Tyaret, iɣallen n usellek, ssrabes n tẓegwa d nnig n 30 n tdukliwin mlalen i merra i wakken ad ssizedgen iberdan n temdint n Tyaret. هذه الجمعيات يقوموا بالتحسيس المواطن. Tidukliwin-a ddur-nsent ad sɛelment imezdaɣ, u ad sen-sfehment d acu ara xedment qbel mi ara kecment ɣer tḥuna, yakk d imukan igi i ttemlilin yemdanen. Tesfaqay-iten ɣef lemḍerra n waṭṭan n Corona d wamek ara rren zzerb i lehlak-agi. Nhegga-d ikumyan usizdeg, tezzin-d ɣef merra imukan igi i ttnejmaɛen yemdanen. ونحث المواطنين على رمي عدم Ad nsiwel i imezdaɣ i wakken ur ṭṭeggiren ara tikmamin di lqaɛ, u nessutur daɣen deg-sen akken ad lsen akken ma llan tikmamin. Leqdic-agi n usizdeg i d-heggan d tagnit daɣen i wakken ad d-zzin ɣef merra lemḥellat, u ad ten-sɛelmen i wakken ad reṣṣin leqwanen n lemḥadra akken ilaq. ماذا بينا نلتزموا بالإجراءات الوقائية تاعنا على صحة المشتري وعلى البائع في نفس الوقت. احنا اللي تهمنا نحوسوا التاجر يبقى دائما يخدم باش هو ما ينضر والمشتري ما ينضر، وتكون التوعية والوقاية لا من ناحية الجمعيات والسلطات المحلية ولا من جهة التاجر. Lemḥadra seg waṭṭan n Corona tezmer ad tili mebla akman si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ma yella yal yiwen irra-d s lexbar s lemḍerra-ines, u ad iqader leqwanen n tezdeg akken iwulem. Lakulat daɣen lhunt s uṭebbeq n leryuy uḥader akken ur yettemɣar ara lvirus Corona, imi yeḥzeb yugar leqḍeɛ. Nesrin Ɛelwan. Yesɛan imawlan deg uwelleh n warraw-nsen ɣef lehlak-agi n lcovid 19 i la yettenfufuden di tmetti, aladɣa imi uɣalen ar imukan n leqraya, yewwi-d ad ḥadren akken ilaq akken ur ten-ittenṭaḍ ara lehlak-agi. وقادر هذا الخطر يدخلوه للدار، يدخلوه للدار ويتقاسوا. Déjà عندنا أولياء كبار في الدار. لازم نديروا ال bavette، نديروا لينا ونديروا لولادنا، و le gel تاعهم في ال cartable يدوه معاهم قبل ما ياكلوا اللمجة تاعهم، يديروا الجل تاعهم. Yakk imawlan qqaren-d belli ilaq ad d-tili lemɛawna gar-asen d iselmaden d ixeddamen n lakulat akka akken awelleh ad yaweḍ ɣer igemmaḍ yelhan, u ad d-yili uqader i lprotocole n lemḥadra d tezmert di lakulat. Toujours la bavette تاعها هاي ليك، هاي ليك بينا، الجل تاعها في الصاك تاعها، نقيت، قبل ما تخرج تغسل يديها بالصابون والماء، وتبقى لداخل، لداخل، يزيدوا يعوهم ويزيدوا. لازم نتعاونوا في بعضنا باش، parce que كان ما نتعاونوش، حنا كاع رانا حاصلين. ندير صابون ونغسل يديا. الشيء المهم هو الوالدين هما الولا اللي يوروا الأولياء لولادهم كيفاش يديروا الوقاية قبل المدرسة. فهمتهم باللي قبل ما يخرجوا من البيت déjà يغسلوا يديهم ويديروا ال bavette، وفهمتهم بأن هذا الوباء ماشي حاجة لعبة ولا حاجة تمسخير، c'est حاجة راهي تدي للموت. U zdat leḥsab imuḍan n lcovid 19 i la yettalin, ilaq ad d-yili useḥres akter i uqader n lprotocole n tezmert akka ad nesseḥbiber ɣef tezmert n warrac d imawlan-nsen. Uqader leryuy uḥader si lkurunavirus, tidukla n Ṛṛeḥma thegga-d timlilit useɛlem ilmend n taggara n waggur axuxi ibeddi mgal lehlak n lkunsir, daɣen akken ur yettemɣar ara lvirus Corona. Ttfaṣil akk tinin Laseb Saɛdu. D tiɣri n waṭas n tdukliwin i uḥesses d useɛlem n yimdanen ɣef lkunsir n yedmaren, d tagnit daɣen i uḥader ɣef tezmert seg uvirus n Corona. Aṭas n yiselmaden i yettuxeṣṣen akked imejjayen i yettekkin ass-a di temlilit-agi, u wwin-d awal ɣef lkunsir n yedmaren akked Covid 19. Akka. Wid ad d-tili lemḥadra seg aṭṭanen-agi, imi ilaq adawi uqbel ad ifat lḥal. Aṭas i yumin ara s lvirus-agi, u llan waṭas ur ttarran ara tikmamin. Uma d-asen ɣer ɣur-neɣ, nettamal-asen amek i ilaq ad ḥadren ɣef tezmert-nsen, imi lvirus-agi d win ineqqen. الوقاية خير من العلاج. اليوم تجمعنا باش Ass-agi nejmaɛ-d dagi i wakken ad nexdem lḥemla-agi n uḥesses mgal waṭṭan n lkunsir n yedmaren. Akka ad nessefhem tilawin d acu-t waṭṭan-agi, amek ad d-yili udawi, u ilaq ad ruḥent ad nadint ma yella helkent-tt niɣ ala uqbel ma ad ifat lḥal. لازم نفيقوا له شوية على بكري. Ad d-iqqim uḥesses d useɛlem d ttawil iwulmen i useḥbiber ɣef tezmert n yemdanen. Aṭas n leqdicat i yexdem waggur azeggaɣ azzayri deg mi yebda lvirus Corona, dɣa snat n temsrifyin n lɛesker i yewwin taṣebḥit n wass-a lemɛawnat s lqidar n 60 leṭna n isufar n wučči akked ddwawi i yimezdaɣ n iqiḍunen n yimhujar iṣeḥrawiyen di Tinduf. الإعانات التي Lemɛawnat i d-imudd ugdud azzayri i ugdud aṣeḥrawi d awekked ɣef leḥmala d tegmat gar sin yegduden yemtawan. Ayaki isbeggen-d akken tagmat-agi tesɛa aẓar. Ad nesnimer lɛesker aɣelnaw aɣerfan i yettekkan u yettmuddu dima afus n lemɛawna i yal tikkelt ma d-yefk waggur azeggaɣ azzayri lemɛawna i yegduden n umaḍal. إلى مختلف الشعوب. نوجه جزيل الشكر. Ad snimreɣ aggur azeggaɣ azzayri, lakked Lezzayer s umata, lḥukuma, agdud, lakked lɛesker aɣelnaw aɣerfan, ɣef lemɛawna-yagi, lakked tmuɣli-yagi. Am akken d tagnit i usmekti n umaḍal, lakked yakk icriken d tejmaɛt n leǧnas yedduklen, lakked tdukliwin, ɣef liḥala n imhuǧar iṣeḥrawiyen i yeḥwaǧen wa ibedden ɣer tama-nsen s lemɛawna d tikci n wafud i usbeddi n wahilen n talsa yesɛan aẓar. Lawan mi d-yella d inebgi di lfurum n ṛṛadyu taɣelnawt, anemhal uɣeṣṣur n inadiyen istratijiyen Ɛebdelɛaziz Mǧahed iwekked-d belli aḥader ɣef laman-nneɣ iṭalab asnerni n leḥmala n tmurt deg wulawen n Izzayriyen, am akken ilaq ad neḥyu amkan n imusnawen. Ɛebdelɛaziz Ǧahed imeslay-d ɣef utɛeddi n Lmerruk ɣef lewfaq uḥbas n rrṣaṣ di temnaḍt n Lgergerat, u iwekked-d belli Ṣṣeḥra Umalu d tamsalt n Iṣeḥrawiyen, u ṛṛay n Lezzayer ur yettbeddil ara ɣef wayen yeɛnan aṣfi n ucengu. Di temdint n Leɛyun, aṭas n tmesbaniyin i d-yellan s ssebba n utɛeddi n Lmerruk ɣef yimesbaniyen iṣeḥrawiyen di temnaḍt n Lgergerat. Si tama nniḍen, aɣlif n lumuṛ n wakal akked yiɣriben iṣeḥrawiyen yettusteɛmren yender iḍelli timetti tagraɣlant u ɣef uqerruy-nsen agraw n leǧnas yedduklen ɣef tɛeddiyat i texdem Lmerruk ɣef yiṣeḥrawiyen. Si tama nniḍen, taɛeggalt n tesqamut taṣeḥrawit ibeddi mgal ucengu n Lmerruk, Mina Beɛli, twekked-d belli tamdint n Leɛyun tettidir aṭas n ẓẓedmat iɣallen n laman n Lmerruk ɣer yixxamen iṣeḥrawiyen yettnadin ɣef yimesbaniyen. Umbeɛd ṛṛay n tirni n Polisario yeɛnan taggara uqader n lewfaq uḥbas n rrṣaṣ. Si tama nniḍen, aselway n tesqamut taɣelnawt taṣeḥrawit izerfan n umdan, Abel Ḥusin, aselway n tuddsa n Tefriqt izerfan n umdan, yessawel i tuddma n leryuy s lɛejlan uḥader ɣef iṣeḥrawiyen si tɛeddiyat n Lmerruk. Aneɣlaf n berra aṣeḥrawi Muḥemmed Salem Weld Ssalek iwekked-d belli Lmerruk tdeggir ɣer ṭṭrad umbeɛd tɛeddiyat-ines ɣef temnaḍt n Lgergerat, u taggara-ines ad d-tili d tuffɣa seg wakal aṣeḥrawi. Aneɣlaf n berra aṣeḥrawi yeckeṛ-d ibeddi n tmura n leǧnas ɣer tama-nsen d usḥissef-nsen ɣef liḥala iɛewṣen i tettidir temnaḍt. Azɣar Lɛebadala di lwilaya n Beccar, deg iseggasen-agi ineggura, yettarra-d ṣṣaba meqqren di lɣella uzemmur s usexdem n twizi d uqader n leryuy uḥader seg unfufed n coronavirus. Jbara Masud. زعما الخير في التويزة نبداها بالصلاة على محمد، الله ناشي يا الأولاد. زعما الخير نبداها بالصلاة على محمد. التويزة هذه في هذه العملية. Leqdic-agi n twizi d lemɛawna i yelhan, tettsaɛad-aɣ s waṭas akken ad nsellek lxedma-nneɣ. Zik tella twizi-agi deg umgar kan. في الدراس كنا نستعمل التويزة، الناس يجوا يعاونوك. وهذه العملية Deg uzemmur ad naf llan sin leṣnaf i nesɛa dagi, yiwen i zzit, wayeḍ i wučči. تاع الزيت، والسيكواز اللي هو تاع الماكلة. Tiferkiwin i yellan di tɣiwant n Ɛerg Ferraǧ di la dayra n Lɛbadla, gar temnaḍin i d-yefkan lɣella s wazal-is, gar-asen azemmur. الزيتون درنا على هنا التجربة الأولى درنا واحد. Di tejriba-agi-nneɣ neẓẓa i tikkelt tamenzut 100 tzemrin deg useggas n 2008, syin akkin nerna tiyaḍ. تكون عندنا واحد 150 ولا 100 شجرة، والحمد لله كاع راها ناجحة. هاد الناس هادو راهو يدوا الزيتون تاعهم. Azemmur-agi ẓẓaden-t-id di Tlemsan, d ayen i d-yettaken lɣella igerrzen. اليوم والزيت نتاعه من أجود الزيوت. Alqaḍ uzemmur di lwilaya n Beccar d ayen i d-yettilin s twizi di yal tallit i yecban tagi, d ayen ara d-yernun mebla ccek afud i tfellaḥt d tdamsa n tmurt ara yesnernin aḥric-agi ɣer zdat. Iɣallen n laman n lwilaya n Tipaza ssawḍen ad d-ḥebsen 19 n yimdanen i cukkten belli sendhen times di tẓegwa n Guraya iḍ n 6 ar 7 nuvember akken ad ssenquqlen laman n yimezdaɣ, ɛla ḥsab n wayen i s-id-iberreḥ lukil n ddula deg uxxam n ccṛeɛ n Cercal i yessutren akken ad ten-sersen di lḥebs n leɛḍil. Lukil n ddula n uxxam n ccṛeɛ n Cercal issuter daɣen ad ttwaṭṭfen rebɛa n yimdanen i yellan di tmura n berra, d sin nniḍen yellan di tmurt, imi lukil n ddula yenna-d ɛla ḥsab n wayen i d-nnan wid i d-neṭṭef, andah n tmes di tẓegwa iswi-s d asenquqel n laman n tmurt s ufus n kra n yimdanen yellan daxel d berra n tmurt. Winna-d umbeɛd imi nwala tilifunat-nsen, nufa tibratin isawalen i wanect-a, waya s lexlaṣ s luru s uceggeɛ n yidrimen ɣer lbanka Western Union. Lwekil n ddula n uxxam n ccṛeɛ n Cercal iwekked-d belli kra n yimezdaɣ ttikkin deg usruɣu n yixxamen-nsen akken ad sfaydin s lemɛawna s tedrimt. Axxam n ccṛeɛ n Leqliɛa di Tipaza iswexxer ass-a acaraɛ n Karim Ṭabu alamma d ass n 30 nuvember i d-iteddun, umbeɛd imi sutren ibugaṭuten-is. Taselwayt n uxxam n ccṛeɛ tenna-d belli teqbel asuter aswexxer ucaraɛ n Karim Ṭabu i tikkelt tis sebɛa. Ass-a, yebda ucaraɛ n watmaten Ben Ḥemmadi, bab n tkebbanit n Condor, yesɛan afus i temsalt n lefsad deg uxxam n ccṛeɛ Sidi Mḥemmed di tmanaɣt. Takebbanit GP Pharma ixeddmen ddwa itabaɛen i Condor di temsalt yeɛnan lebni n luzin di tama taṣnayɛit di Sidi Ɛebdellah akked tiɣtin n ddwa si lberrani. Gar wid iɛeddan di ccṛeɛ, Ɛebderreḥman Ben Ḥemmadi, imḍebber n tkebbanit n Condor, akked watmaten-is Smaɛil, Ɛebdelkrim, Ɛemmar d Musa Ben Ḥemmadi, aneɣlaf n lbusṭat n zik i yewwḍen ar leɛfu Rebbi melmi kan, umbeɛd imi yehlek Corona, am akken daɣen yettutehmen sin ineɣlafen imezwura n zik, Aḥmed Uyeḥya akked Ɛebdelmalek Sellal, ar tama uneɣlaf n lecɣal n baylek n zik Ɛebdelɣani Zeɛlan, akked uneɣlaf n ṣṣenɛa n zik Ɛebdeslam Bucwareb. Tilivizyu n unṣib n Surya iberreḥ-d s tmettant n uselway useqqamu n yineɣlafen, aneɣlaf n berra d yiɣriben Walid Lemɛellem, di leɛmer-is 79 iseggasen. Iḍelli deg yiḍ amerḥum yella ihlek acḥal iseggasen, imi yella yesɛa aṭṭan n wul. Lemɛellem yettusbedd d aneɣlaf n berra aseggas n 2006, am akken yeṭṭef daɣen amkan n nayeb uselway n yineɣlafen aseggas n 2012. Tuddsa n tezmert tagraɣlant tjerred di 24 n tsaɛtin tineggura nnig n 660 000 n wid ihelken Corona deg umaḍal. S wakka yuli leḥsab n yimuḍan ɣer nnig n 53 melyun, u dɣa Lurup teṭṭef amḍiq amezwaru, syin d Marikan ufella d Marikan n wadda, u deg umḍiq wis tlata d anẓul usammar n Asya. U zdat n liḥala-agi, aneɣlaf n tdamsa n Lalman yenna-d belli ayen i d-iteddun ur yeshil ara, u iger tiɣri i yimezdaɣ ad heggin iman-nsen akken ad idiren akked leryuy qessiḥen izemren ad kken aṭas n wagguren. Lɛamid Saɛal Muḥemmed, imḍebber n lakul lɛesker ameɣras Ɛebderreḥman Ṭaleb di Burǧ Lbeḥri, yella-d ass-a ɣef lmeddad n tulya n talɣuɣa taɣelnawt n lɛesker gar lakulat n ddabex uɛelli s uttekki n terbaɛ n waddal n lɛesker ara imetlen yakk lakulat ɛlayen. Tirebbaɛ ad mḥezwarent ɣef yisem n talɣuɣa taɣelnawt n lɛesker useggas n 2020, 2021. إنني أحث جميع الرياضيين المشاركين. Ad fkeɣ tiɣri i yakk inaddalen yettekkin akken ad sɛun tibɣest d ṛṛuḥ n waddal, i wakken tameɣra-agi ad tgerrez. Am akken i ssarameɣ rrbeḥ i trebbuyaɛ tinaddalin yettekkin, u ad awḍent ɣer lpudyum. Ssurfet-iyi akken ad d-ɛiwdeɣ ad ssuffeɣ s yakk wid yettekkin, lakked d inebgawen n uɣerbaz. Ssarameɣ akken tinubga d tin ay igerrzen gar-aneɣ. Ɣer taggara, ad d-nedheɣ s tulya tunṣibt n telɣuɣa taɣelnawt n lɛesker gar iɣerbazen, n ddabex n tegnawt 2020, 2021. المدارس لكرة الطائرة دورة 2020-2021. U s wakka ad nekfa aɣmis n wass-a, tanemmirt i kunwi d-yeqqimen yid-neɣ, neǧǧa-yawen talwit ar timlilit.